My name is Febra Dion Di Biloria. Huwag mo ipopost, Mama. Mama, from San Agustin. Ako naman. Number 2, Zoe. Pangalan. My name is Zoe. Febra Di Biloria. From From San Agustin. Lakad, model. Galing. Lakad ulit. Kayong dalawa, sabay naman. Ready, set, go. Galing. Post doon sa ano. Christmas? Ako muna. Hindi pala. 1, 2, 3, go. Sunod si Zoe. 1, 2, 3, go. Dalawa kayo. Tig-isang tabi kayo. Dito. Smile. Wait lang, wait lang. Ready, set, go. Go. Tatanggal muna. Okay. Ang winner. Tan-tan-tan. Ganon, ganon. Dito. Open niya. Ayan. Go. First runner-up. Bala ka. Zoe. And the winner is Ayan na. Isa-isa, Mama. Febra. Hindi. Febra Dion. At si Zoe naman. Dalawa sa akin. Tapos si Febra Dion. Gawa nang ako panalo. Sunod, si Zoe ulit. Paras kayo nanalo. Isa-isa na lang, Mama. Kaya, tara, so isa-isa. Ulit. Walang jacket.